ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯝꯇꯥꯅ ꯃꯆꯥ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯄꯨꯝꯕꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟ ꯈꯣꯠꯆꯤꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅꯃꯛ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯔꯦ ꯋꯥꯐꯝ ꯈꯔ ꯏꯟꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯥꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯗ ꯑꯁꯤꯛꯄ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯁꯤ ꯃꯝꯇꯥ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯛꯏ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯁꯥ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯍꯤꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯝꯇꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯁꯤꯗꯨꯗ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯝꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯅꯤꯟꯗꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯨꯁꯤ ꯏꯃꯥꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯅꯦ ꯌꯥꯔꯣꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯂꯨꯁꯤ ꯈꯨꯝꯂꯛꯇꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯕꯁꯤ ꯁꯤꯅꯗꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯆꯠꯅꯔꯛꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯅꯆꯤꯟꯗꯨ ꯈꯨꯝꯃꯨ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯉꯥꯛꯇ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯂꯅꯨ ꯑꯩ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯁꯤꯌꯥ ꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯔꯥꯡꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯅꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯁꯨꯝ ꯆꯔꯥꯡꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯗꯨꯗꯤ ꯁꯣꯛꯆꯤꯟꯕꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯜꯂꯛꯂꯅꯤꯅꯦ ꯂꯨꯁꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯝꯇꯥꯅ ꯅꯪꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂ ꯃꯇꯨꯡ ꯊꯨꯅ ꯑꯊꯨꯕꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯣ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯤꯟꯊꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯗꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯈꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯏꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯨꯔꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯝꯇꯥꯗꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯋꯥꯡꯂꯞ ꯇꯧꯔꯒ ꯅꯪ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯇꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯂꯩꯗꯧꯔꯤꯕꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯧꯕꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯒꯦꯕ ꯅꯪꯕꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕꯤꯅꯅꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯍꯟꯗꯛꯀ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯁꯤꯡꯅꯔꯨꯔꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯖꯠꯇꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯥꯡꯗ ꯁꯕꯥꯛ ꯐꯥꯛꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯅꯪ ꯀꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯀꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯅꯥ ꯃꯅꯤꯟ ナꯏꯗꯅ ꯂꯩꯁꯤꯟꯈꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯨꯁꯤꯗꯨ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯨꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯂꯩꯔꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯨꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯦꯟꯗꯕꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯟꯒꯠꯂꯛꯂꯦ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯃꯩꯔꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯅꯨꯡꯗꯨꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯥꯈꯠꯂꯛꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯇꯣꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯃꯝꯇꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥꯗꯨ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯜꯂꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗ ꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯏꯃꯥ ꯁꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯃꯔꯩ ꯃꯔꯥ ꯇꯧꯔꯅꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯉꯥꯎꯔꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯌꯥꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯗ ꯌꯥꯔꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯊꯤꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯂꯨꯁꯤꯗꯣ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗ ꯇꯞꯅ ꯀꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧ ꯁꯥꯊꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯏ ꯏꯃꯥ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯕꯤ ꯅꯥꯟꯕꯤ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯝꯇꯥꯅ ꯌꯥꯔꯦꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯇꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯧꯅ ꯌꯨꯝꯂꯦꯞ ꯆꯥꯔ ꯍꯨꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯗ
khong thangdunane channaba tawrase pumnamaksindu kaw khudingmaksindu loina kawthokluni magi Lucy ima nungsinaba khudingmak loina thungnagani panthung yogani haiba leitabani masidi isorgi nongdamni laibakta tamlamba nangna masida hena khanjillanuni Lucia khanjillubagi kanabasu karimata leiroi arembani khudingmaksingdo ma aina da henba nungsibado henbankri mabu nungsibado henbanbana mangonda pumnamaksu lotuna minamduna ngasipaw hawsing fawda leiribani mana aise yam warauramani aibu man warauramlani ima Lucia imagi Lucy si yareni nangbo tokloba kaplano nasado hena warani ni nangbo toklo kaplano isa warani isa waba yade niya isa waba yade adumna Lucy magi pukning wakhaladu mamaibe maduna wahi kaya haiduna pathaba themjinbiba tawbiri mabukning adu olaknaba haina Lucy masu kappaduna magi pendaba nungaitaba singdu phongdoksaduna adumak mareiri pang hek pukning olo haibadi mayade adubu upai amatadi leitrabani magi numidangi matam amani pumhenba saktoklaba matung chakhumdagi makhut masado sengna hamdoklaga prap adumak kada kakhatkre pumhen mana hawgat kibai kan kanada magu oiriba Abiramsu makhut hamkre hawkre imong thongba sa insang singse ipasi handakti ahawba sa insang yam samandana isabu sakthorokpugum tawine Abiramgi wata duda induga mayol sanaga dunoi induna adu oiragana khajik tamak oina yenglaga sangda sabirodana sakto makhoi mapabo kamaina khajik khakta sadoino ne asuk hauna imongna thonglakladabo khangde mama nasin thi haini nangna thongbadagidi imongna thongbana yam sathina hengrebo hawba thumbase matang aduda mayol sanana tapli abong namawna hangna thongjarise imana takpi tambiraga thongba ngaktani imana takpi bagi haurini chai sang mayamse induna tas kamdawido khangbra imongna aigi misangda leirese Abiramna khangde aidi imongna thongbana mahaure imogi khutna mahele Abiram wado hairaga tapna haugatlaga makhut hamlubagi sotlibado nakandagi phadima pairaga taithokna thokre induna nang pabung ase imogi sa insangi mahauda ngauri ko tawrise mayol sana noksaraduna imana takpibagi haibanida aidi yumdasu kaya thonglakpa nati ado lao nangi sak saruktusu puthoraklo sararu imasu sari punna saminaurasi adugidi yanida ai ima hoi mayam sabagi sarise siloi silagoina sarake hai nangbu natomta tarak sabadu nungairoinya adugi sumathakta nangna sabagi amuk asaiba loisin aikhoina sabagi amuk sairibase amuk loisin thabak ani thoklaga tokani ima wagani ne mayol sanana nokphe tawraduna ima yani adugidi ai kai sumta wadi hai yadi lao puthoraklo sana ba tawrasi lao mayol sanado manem oibi induna adumna hairabada mahak magi sak saruktusu puthoraklaga chaminarakle angawba sisu nahana ina lan tawbadagi ne sa insanga phasana ningthina sarabani mayol sanana chakrima aduni mana lampang henga henba yaba nateda piklingaidagi sum nungsin tawraga lakpagini ma naw saurabani imana sidagidi tapna loina laksillaga warakladabani gyan tananabani pok tananaba haiba ngangba sakpa tawradabani imana manem oibi indugi wafam mayam singdu taraga mayol sanagi thamoidadi madu singduna thangna oizai manemna yengduna momo nuksai hoima nachaibusu imana nakuchana warak watembayuko asoiba khongthangna thangjini soideda imodi asoiba matta leite aigi isa asina mana khara kanbagi wan masigi wan yengu tawrise chaka nahan makhai sadadana tawribado nasi nongmani ni sida saraba kansidadi pukham kase sisit nanba makhai sariba sieng masi manung uthok kankre aigi isa se mayol sanado pumen bana charambagi chak pukham plate aduda yenglei haibaga tawbaga sit nalaga leiramme
Madu ubada nokningluruduna khasik noklai indu masu noklaktuna. Imauna asuk hauna thong thakliba mayamsi charoi sabiroi kaina muktana leirambaga sai. Khangbra do hausikti. Imaugi hau mathelu koi mayamsida ma uptu turedana sak pukham kasi si nanma makai sakredana. Mayol sana do hena nokningshaduna nokni hairi. As ima yuata sina marolama. Asengbagini ne yengo. Hoi adubudi. Hairaga mani mamo anido nokminarai punna. Adumna punna indu amani mayol sanadu sa ising punna saminaduna tauraga loiraba matung kolik wairam loisinbadudi mayol sanana mama thanata tauzarage haina haibadagi indudu thorakli. Aduga tumningba themba oina TV do haurap tharaga madu yenglaga laikre. Mayol sana masu thabain khang pumba loisin khamji loiraba matungda hipnaba potharunaba haina makhogi ka adumda lakle. Mayol sanana kada tumin mong hada sanglai. Mama sanglakpada pumhenbadi sophaduda masa pumbado tasin hiplaga leirami. Hairap khak oina yenglamla matung mayol sana wala ngangda tumin masu magi tumne hipnaba pham kaikaso ningthina thari. Phamnung thabad loiraga mayol sanado tumin amuk phamungduda phamlaga leirakle. Mamittuna munna hipliba pumhenbadi yenglai aduga tung krasa magi siba. Masasida paisup nungsum ta supte. Inglamoida salo. Masasida litliba akawa puri kongraw. Isida hena atay society at haba mata. Mayol sana amuk tuminami ko khara yengduna leira matung puk hagalaklaga kong tangtap na tangduna pumhenbagi manakta muli laklami. Munna pumhenbada yenglaga tumlabra natraga tumjibra haina khangdoi. Pumhenbado tumtharaga leibado uri. Maduda mayol sana masindagi. Tumbadi tungkra mali. So itanaki inglamgan. Paisuk subtana tumba sungami. Mahatorib. Aingonda yeklini singnarini. Dahen nangsi pati dako. Asuk saugan manangse. Durbasa ni. Pura durbasa. Nangna aingonda utliba. Laurakliba saklon si. Pura durbasa gi saklon ni. Tapli adum makongdo pumhenbagi manaktagi thangdoktuna thorakli aduga phamung amada thuplaga leiriba phaizu blanket masaduda yenglaga sonjai haibu asise tapna masase subjin birubna phadoi salo masa inglabadi hayeng nonganaga amuk narani soidana haibu phaizu hapsin biru sirane amuk tumbhaudok oina thoktoi salo Mayol sana ngayaktuda magi wakaldu mawan hekta khalaklami. Pumhenbana masa konsilaga hiplaga tumdun leibadu ubadasu nungaitaba pokse. Thauna leina phaijup supsilo haina phaijupto piduna hawdoklugadaba kisai. Thanga yek sengna phamung sida oina tumbiro haina hairugadabasu pumhenba mana yarakloi haibasi hanana khangkhre. Maramduna mayol sanado aduma khangsinnadana pumhenbadi yenglaga tumin leirakle. Ngayak adum tumin yengduna leiramla tungda mayol sana tapna moli phaijup leiribdu lauruduna pumhenbagi manakta sangsilaklami asum manak nakna leplaga amuk tumin yenglaga lei subsin biragedi hekta tumisibu nongaiti sumaina mana leibasi aduna subsilagi sima supiradi lumna nongaina tumjarani dana mayol sana wahaidu madom haizaba loibaga makutta pairiba phaijuptu pumhenba mangona subsin birakle Haizupta supira matungda mawong tana sembiring halake. Haizupta supira matungda mawong tana sembiringai matangduda pumhenbado masaleng laga mamikdo tapna panglakli. Pumhenba mamik panglakpaga ururi. Mayol sanani hek magi manakta kuntharap tongna leiraga magi masa soktuna phaijup supiba sembiba tawraga leirambado. Madu ubada mamit kato loina khangsing singlakli. Phat hiplambadudagi phuk hawgatuna phamlai. Mayol sanasu masadu khangna handoktuna leplei aduga khonjeldo isusuda pakhatna itatsutatna haizarei dahendo inglamgani na khanbagi aina phaijupto adudo supibani sembiga haina tawbani dahen pumhenbadu sauna nang kaisi kai nang na pamisi kai nang aisi kai ni uge ha Kay ni haina khan gi taw ngami nang naise
ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯂꯤꯆꯠꯇꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯨꯅ ꯆꯠꯊꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯌꯣꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯌꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯁꯥꯗꯣ꯫ ꯅꯠꯇꯦ ꯗꯥꯍꯦꯟ, ꯗꯥꯍꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯂꯥꯜꯂꯦ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯗꯥꯍꯦꯟ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯟꯒꯅꯨ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯣꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯟꯊꯤꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯪꯂꯣꯏ? ꯊꯨꯏ, ꯇꯨꯀꯠꯆꯩꯅꯤ ꯅꯪꯁꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯃꯤ ꯉꯝꯕ, ꯇꯧ ꯉꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯕ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯝꯃꯤꯁꯦ? ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯠꯂꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯗꯥꯍꯦꯟ, ꯍꯩꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯩꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯅ ꯁꯨꯝ ꯅꯛꯁꯤꯜꯂꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ? ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯁꯅꯥ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ, ꯗꯥꯍꯦꯟꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯨꯅ ꯈꯟꯅꯤꯡꯕ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯁꯥꯒꯠꯇꯨꯅ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤ, ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯗꯥꯍꯦꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯝꯗꯅ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯁꯤ ꯐꯥꯎꯗ ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ? ꯅꯪ ꯀꯔꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ? ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯉꯛꯁꯝꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ? ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ, ꯏꯖꯠꯀꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩ ꯐꯥꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯣꯜ ꯁꯅꯥ, ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯗꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ, ꯅꯪ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯃꯌꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗꯨ ꯀꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯇꯧꯖꯔꯨꯕ ꯈꯟꯖꯔꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯇꯥꯌꯣꯟꯅꯕꯗ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯄꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕ ꯃꯌꯣꯜ ꯁꯅꯥꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯛꯇꯨꯅ, ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯉꯁꯤꯒꯨꯝ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯑꯁꯥꯎꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯐꯥꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯥꯎꯍꯜꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯅꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯁꯣꯐꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ, ꯌꯥꯔꯗꯤ ꯗꯥꯍꯦꯟꯗꯣ ꯁꯤꯗ ꯇꯨꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡꯁꯦ ꯑꯅꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯃ ꯐꯃꯨꯡꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯏꯈꯨꯠꯅ ꯐꯥꯎ ꯁꯣꯛꯆꯔꯣꯏ, ꯊꯦꯡꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯥꯍꯦꯟ, ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯃꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯟꯊꯤꯅ ꯇꯨꯝꯕꯤꯌꯨꯕ꯫ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯛꯇꯦ꯫ ꯃꯌꯣꯜ ꯁꯅꯥꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨꯗ ꯄꯨꯝꯍꯦꯟꯕꯅ ꯁꯠ, ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯂꯨ ꯇꯨꯝꯃꯨꯔꯣ꯫ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤꯒ ꯄꯣꯛꯂꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯁꯨ ꯎꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯨ ꯌꯥꯔꯦ, ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯦ, ꯑꯩ ꯇꯨꯝꯒꯦ꯫ ꯗꯥꯍꯦꯟ, ꯃꯌꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯁꯤꯃ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯗ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯜꯂꯒ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯗ꯭ꯔꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ? ꯀꯔꯝꯕ ꯊꯥꯗ, ꯀꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯅ ꯃꯥꯅ ꯗꯥꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯎꯠꯄꯤꯔꯛꯀꯗꯕꯁꯦ? ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯦꯡꯊꯤꯔꯤꯕ? ꯀꯩꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯀꯩꯒꯤ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯕꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯤ, ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯎꯖꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯕꯨ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯪꯍꯟꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯟꯗꯦ꯫ ꯑꯩ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯗꯥꯍꯦꯟ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯖꯕꯅꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ꯫ ꯃꯌꯣꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯇꯞꯂꯞꯅ ꯁꯣꯟꯖꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯄꯤꯗꯨ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇ ꯁꯤꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯧꯕꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯃꯊꯣꯡ ꯈꯪꯗ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗꯒꯤ ꯏꯍꯧꯔꯛꯇꯨꯅ ꯋꯥꯔꯧꯕ ꯄꯣꯛꯄꯒꯤ ꯆꯥꯡꯁꯨ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ꯫